Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten pour sa Zedi le 4 Zen 2026. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Lasin in pour premye fwa ofisyelman konmans en progranm Island Outreach isi Sesel. Lenstiti Devlopman Ptit Anfans, ICD, i ofisyelman lans en nouvo linisyativ pour siport en group zanfan 3 an a 4 an ki annan problenm pour koze e eksprim zot atraver langaz Kreol oubyen Angle. Touzour dan bilten, Lotorite Park ek Zarden, SPGA, i konmans son kanpanny fer balizaz dife Pralen an ka i annan en lot lensidan dife lafore lo sa zil. 60 travayer Constance e Filia in resevwar sertifika pour zot devouman anver zot travay. Bann detay sa bilten aprezan. En lekip medikal sorti Lasin, enkli dokter dan diferan spesyalite, in organiz en aktivite kot in lans progranm Island Outreach Medical. Sa aktivite ki'n fer kot Vilaz Prezidan i mark konmansman en seri travay dan plan sa lekip Sinwan lo zot misyon medikal ki zot annan pour Sesel, avek bi pour anmenn swen lasante pli pros avek zanfan. Sa progranm i tonm dan kad selebrasyon 50 an relasyon diplomatik ant Sesel ek Lasin. Ti dan en pti seremoni ki sa lekip dokter Sinwan ti organiz en seri aktivite kot Vilaz Prezidan. Sa aktivite i enn kot bann zanfan sa vilaz ti kapab ganny en pe plis konesans kot ki konsern lasante fizik, mantal e emosyonnel. Pandan sa seremoni, ti osi annan donasyon bann prodwi medikal, bann materyo skoler e osi kado parey bann zwe board chess, boul e parmi lezot ki pou ed sa bann zanfan ek zot devlopman. Sa donasyon i osi en fason pour ed sa bann zanfan, pa zis dan en form lasante fizik, me mantalman e emosyonnelman. Direkter Vilaz Prezidan, Ted Arissol, i dir ki en gran loner ki sa lekip medikal Sinwan in swazir pour lans sa aktivite dan sa landrwa e ki sa pou anmenn en gran benefis pour bann zanfan dan sa vilaz. Sa proze pou kontinyen isi lo Mahé, menm nou Pralen, La Digue, me selman nou, vi ki launching in ganny fer kot nou, nou kontan, dakor, nou kontan. I donn nou bann zanfan en sans, dakor, pour partisip dan sa progranm. Anmenmtan, i pa zis sa progranm medikal, me anmenmtan pour nou ganny sa lesanz ki vin avek en lot pei. Konnen, pour nou ganny sa kiltir, par egzanp, dan term medikal, ki bann lezot teknik ki zot servi, anmenmtan pour ekspoz nou zanfan avek zot. Responsab sa lekip, Dokter Du Dongdong, i dir ki zot in anvi ki sa aktivite i fer kot sa vilaz, akoz bann zanfan i lavenir demen e ki zot in vwar en merit pour anmenn lasante a laporte sa bann zenn. Our team is the 20th medical team of China. Our group have six doctors in different departments. 介绍一下咱们的这个活动。 This medical program is for the children, is the first step in our team's outreach medical progress. Because the President's Village is an important public institute in Seychelles, and children is the future of our countries. So this is an important thing, I think. Dan sa progranm, sa lekip pou fer bann tes gratwit e osi fer en demonstrasyon bann latizann tradisyonnel Sinwan. E sa aktivite pou ale ziska lafen sa lannen e i pou osi fer lo Pralen e La Digue. Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, in dir ki sa lekip medikal pe ofer sa servis avek Sesel pour en pe letan e ki sa servis pa zis pe ganny donnen dan fasilite lasante, me osi dan lezot landrwa. Sa outreach program li menm li, i montre ki zot pe krwar dan sa vizyon ki nou gouvernman in vin avek, kot nou pe anmenn tretman oubyen nou pe anmenn sipor pli pre avek lakominote. E osi, zis parey mon'n mansyonnen pli boner, letan nou defini, definisyon lasante, i pa senpleman zis pe sonny maladi, me i osi nou bezwen regard sa laspe sosyal, mantal e osi fizik. E lefe ki zot pe fer sa lansman sa outreach program isi kot President's Village, I montre ki zot osi konpran pour dir, letan mon regard bann donasyon ki zot in donnen, zot osi konpran pour dir zwe i form par dan devlopman zanfan e nou bezwen toultan ankouraz zanfan pour zwe, pour zot kapab devlope. Minis Fanny in osi fer resorti ki letan zot pe koz lo vilnerabilite, i dan diferan laspe. I kapab dimoun ki pa kapab deplase avek zot lanvironnman, e osi bann dimoun avek problenm Alzheimer, parmi lezot ankor. Sesel ek Lasin pou kontinyen travay ansanm pour ranforsi sa lanmitye ki egziste ant le de pei, e ansanm zot pou apiy kanmarad pour kontinyelman fer sansibilizasyon kot ki konsern group dimoun vilnerab, tel ki zanfan e osi dimoun aze. En group 35 zanfan aze 3 an a 4 an ki annan difikilte pour koze oubyen pour eksprim zot dan langaz Kreol ek Angle pou partisip dan en proze pour elimin bann difikilte kominikasyon ek laprantisaz. Se Lenstiti Devlopman Ptit Anfans, IECD, ki lans sa nouvo linisyativ sa semenn pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Zanfan ki ti le 1 Zen. Bann zanfan aze 3 an a 4 an i fer en evalyasyon apele Early Learning Readiness Assessment avek Lenstiti Devlopman Ptit Anfans, IECD, avan ki zot antre dan lakres. Dan sa evalyasyon, IECD in vwar apepre 10% sa bann zanfan pa pare pour antre dan lakres. En rezon prensipal se ki lamazorite sa bann zanfan i annan difikilte pour koze e osi eksprim zot dan langaz Kreol oubyen Angle. Zisteman, IECD in lans en nouvo linisyativ pour siport 35 zanfan ki'n fer sa evalyasyon ant 2024 a 2025 e ki pe fer fas avek sa bann tel difikilte. Bann zanfan pe get bokou bann lekran, par egzanp, sa en gro problenm konmela. Zot pas tro bokou letan devan tou sa bann lekran. Lekran nou pe koz pa zis televizyon, nou pe koz bann mobile, tou sort kalite. Zot spend tro bokou letan lo sa bann gadget la. Me letan ou pe get en lekran, ou napa sa konversasyon, enteraksyon to and fro ki dimoun i sipoze annan pour kapab devlop kominikasyon e bon enteraksyon. Me apre i annan problenm sosyal, ki zanfan pa pe ganny sa enteraksyon ki bezwen dan lakour. Bann zanfan zis la, personn pa pe interakte avek zot, zot pa pe kapab devlop en bon sans kominikasyon. Apre osi i annan bann kondisyon, par egzanp bann otizm, ou kapab kekfwa ganny difikilte pour koze, ou kapab koze, me ganny difikilte pour tande. Par egzanp, si ou annan problenm sourd, ou pa pou kapab devlop en langaz. Akoz ou bezwen tande ler dimoun pe koze ek ou pour kapab devlop sa langaz, i vin ansanm sa. Lakantite profesyonnel dan Minister Lasante e Minister Ledikasyon pa ase pour siport sa kantite zanfan avek sa tel problenm. Sa evalyasyon pou fer pandan 12 semenn dan Sanmdi e se trwa speech pathologist ki pou antreprann sa progranm. Nou fer evalyasyon e lentervansyon ki swiv pour nou target spesifikman bann difikilte lo kote son ek langaz ki sa bann zanfan pou rankontre, pe rankontre. E osi nou pe involve paran ladan, akoz paran i zwe en gran rol dan devlopman langaz zot zanfan. So nou pe donn zot stratezi osi ki zot kapab servi dan lakour pour zot kapab enplimant sa ki nou, nou'n konmanse, pour zot kontinyen dan lakour konman en kontinite. Apre finisyon sa progranm, nou pe re-evalye sa bann zanfan an servan menm tools ki nou'n servi pour assess zot o konmansman, pour nou regard progre ki'n ganny achieve pandan sa bann semenn ki nou'n vwar zot. Sa bann tools i bann ki standar ki nou'n adapte dan nou kiltir pour nou, kot nou pe evalye zot langaz, zot son, zot abilite pour zwe, pour rakont zistwar, e abilite pour reponn osi bann kestyon. IECD pou prezant rezilta sa progranm an Novanm pour komemor Lazournen Iniversel bann Zanfan. Pour kapab ranforsi ledikasyon finansyel lo nivo nasyonal, Labank Santral Sesel e platform sosyete sivil CEPS in anmenn ansanm diferan reprezantan lorganizasyon non-gouvernmantal pour en sesyon formasyon 2 zour. Sa linisyativ i avek bi pour donn konesans e konpetans neseser pour pli byen zer resours, sovgard finans e partaz ledikasyon finansyel avek lakominote atraver pei. Ledikasyon finansyel pa zis ekip konsonmater avek abilite pour fer bann bon swa, me i osi kontribye pour amelyor zot partisipasyon dan bann aktivite ekonomik, siport devlopman lo nivo nasyonal e osi ede ranforsi stabilite finansyel. Sa ti fer resorti dan en latelye ki Labank Santral Sesel e platform sosyete sivil CEPS in organize. Dan sa sesyon, bann eksper ek partner kle dan sekter finansyel in partaz lenformasyon ki relye avek servis finansyel avek bann reprezantan diferan lorganizasyon non-gouvernmantal, group sosyete sivil e manm lasosyasyon dezabilite, parmi lezot. Sa bann partisipan pou ganny konesans ek bagaz neseser pour zot vin bann formater ki kapab delivre ledikasyon finansyel dan lakominote anba en progranm apel Train the Trainer. Sa progranm i alors reflekte sa zefor kontinyel pour ranforsi ledikasyon finansyel lo nivo nasyonal. Zot pou kapab angaz dan bann diskisyon lo diferan topik. Sa i enkli bann prodwi e servis banker, bann servis peyman nimerik, ki mannyer pour servi teknolozi dan en fason sekirize e evite vin viktim frod, proteksyon konsonmater e osi meyer pratik pour zer byen zot finans, tel ki fason pour ekonomize, fer en bidze, parmi lezot size. Sa formasyon osi donn bann partisipan en sans pour kapab partaz zot leksperyans e konsern ki zot annan. Konsern i varye li. Konsern i annan bann sitiasyon kot zot resevwar letan zot al labank zot menm, zot konman en endividi, e lo kote finansyer, lo kote labank, bann scamming ki arive konmela online, e zot, zot santi pour dir zot annan sa gap, zot napa sa bann lenformasyon, zot bann dimoun lo nivo kominoter napa sa bann ledikasyon, se vwala kot sa training in ganny formen. Lo kote manm lasosyasyon dezabilite, Walter Berbin, i eksprim son bann konsern. Pe donn nou sa ledikasyon lo ki keksoz konmsi ou kapab gannyen letan ou pe vin labank. Konman mwan, zot pe advert sa ki zot labank i fer, pa sa ki zot anvizaze fer pour endividi. Wi, konmsi konnen, zot devret eksplike en pe plis, akoz i annan dimoun ki dezabilite, ki pa tande, ou konpran? Be konman i pou konpran lo televizyon, letan ou pe fer li avek koze, konpran? Ou sipoze annan dimoun ki la, ki pe ede, konmsi ki annan siny, pour montre sa siny, konmsi pour montre sa bann dimoun osi ki sourd, ki mannyer zot kapab fer, letan zot pe ganny atake par cyber. E lo kote Labank Santral, Madanm Abel i dir avek bann konsern ki'n ganny met devan, sirtou lo servis banker, Labank Santral i annan plan fer en tel amelyorasyon. Bann fre ki kliyan i peye, e nou'n remarke pour dir pa toultan ki bann dimoun i okouran kwa sa bann fre, e kan zot pa devret pey sa bann fre, so nou pe war pour dir i annan plis lenformasyon ki bann labank i bezwen met a dispozisyon lapopilasyon pour zot kapab fer bann desizyon enformen, me osi sa bann lenformasyon i deza laporte piblik, me petet bann dimoun pa tro konnen kote zot kapab sours sa bann lenformasyon. Nou konnen i ase fasil pour nou rezoud li, i annan komitman pour nou fer en diferans. E sa bann lenformasyon ki nou Labank Santral nou resevwar, nou pou servi pour nou devlop bann progranm ansanm avek lasosyasyon banker pour nou amelyor sitiasyon ki sa bann diferan lasosyasyon i fer fas avek ler zot apros zot labank. Sa formasyon i vin premye dan plizyer linisyativ anba plan ledikasyon finansyel 2026 Labank Santral ki annan pour bi amelyor ledikasyon finansyel dan pei. De zenn antreprener Seselwa in resaman partisip dan en konpetisyon zenn antreprener kreativ rezyonal, kot enn parmi, Colin Constance, in ganny premye pri dan kategori ki apel antrepriz egzistant. Sa konpetisyon ki Komisyon Losean Endyen ek Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni ti organize in fer mwan pase Madagaskar. Lendi apremidi, Colin ti zwenn avek Minis responsab pour Lazenes, Carl Cybelle, kot Biro Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, pou met li azour lo sa konpetisyon, son lakonplisman e biznes ki i pe fer ki'n fer li ranport sa pri. Apre ki'n sorti venker dan kategori antrepriz egzistan dan konpetisyon rezyonal Creative Young Entrepreneur ki ti fer Madagaskar mwan pase, parmi plis ki en douzenn partisipan sorti dan bann zil dan Losean Endyen, Minis responsab pour Lazenes, Kercy Bell, ti rankontre Colin Constance pour felisit li pour sa lakonplisman. Pandan zot rankont, Minis Bell ti konn en pe plis kwa ki Colin pe fer dan son biznes e mannyer sa konpetisyon in ale. Sa konpetisyon in organize par Komisyon Losean Endyen ek Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni avek bi promouvwar lide lantrepriz parmi bann zenn dan rezyon Losean Endyen. Mon krwar sa konpetisyon ti en bon platform pour donn mwan plis vizibilite an term dan Losean Endyen, akoz mon ganny sans pour mon rankontre bann larestan dimoun lo sa konpetisyon, sorti par egzanp Madagaskar, Moris, La Réunion, bann manm ziri, i annan bann diferan workshop ki'n ganny fer, ki mannyer nou pou pitch, ki mannyer nou pou expand nou biznes, ki mannyer nou pou think a little bit more creatively pour tackle en problenm ki annan dan lakominote. And nou, an se moman, nou an diskisyon pour gete ki mannyer nou kapab collaborate avek bann larestan dimoun ki'n partisip lo sa progranm, dan sa konpetisyon, and ki mannyer nou kapab share lenformasyon, ki mannyer nou kapab travay ansanm, par egzanp, pour introduce en nouvo leksperyans, en nouvo prodwi. Colin ti partisip dan sa konpetisyon atraver son biznes ki apel Kokosye, ki'n ganny kree avek vizyon pour promouvwar e prezerv kiltir kreol atraver tourizm e bann leksperyans dan kreativite. Kokosye i en platform ki organiz bann diferan leksperyans kiltirel ek bann levennman kiltirel baze lo La Digue. It could be Creole cooking class, lakwizin, laklas pour aprann lakwizin kreol, bann diferan workshop, par egzanp, pour fer fey sapo avek bann basket, avek fey koko, e bann events, par egzanp, ki bann dinen lo lans ki include moutya avek bann diferan lanmizik tradisyonnel. Pour li kapab partisip dan sa konpetisyon, Colin ti bezwen pas atraver en prosesis seleksyon. Ti annan diferan kalite e kriter ki nou ti pe baz lo la pour get kwa ki vreman en zenn pou succeed pour sa konpetisyon. So, enn parmi bann kriter ti linovasyon, ti annan, nou ti pe get zot plan biznes, ti annan zot plan finansyer, tousala ti bann parmi bann kriter ki nou ti pe servi. E even nou ti pe gete osi zot biznes, legzistans zot biznes, ki kantite letan zot biznes i egziste, e kantite progre osi ki zot in fer zot biznes par letan zot ti pitch zot proze. Apard Colin Constance, ti annan osi de lezot partisipan Seselwa dan sa konpetisyon. Sa i Vicky Durand avek son proze Save the Ocean, ki ti partisip dan nouvo kategori, e osi Francesca Rose avek son biznes Tikas Tailoring. Menm si tou le trwa antreprener ti reisi reprezant Sesel dan prosesis seleksyon rezyonal, selman Colin ek Vicky ki ti partisip dan staz final sa konpetisyon ki ti fer Madagaskar. Francesca pa'n kapab asiste final rezyonal pour rezon personnel. Nou kontinyen avek bilten. 40 volonter in zwenn ansanm avek Lotorite Park ek Zarden, SPGA, pour konmans refer balizaz dife pour bann park teres Praslin. Sa i en travay esansyel pour prezerv sa bann park an ka i annan en lot lensidan dife lafore. Dernyen fwa ki en tel travay ti ganny fer ti an 2022. Dan 1 erdtan, sa 40 volonter ti'n akonpli bokou travay. Zot in koupe e grat tou bann fey ansanm pour redwir risk ki dife i ganny dan sa bann fey e propaz dan bann park nasyonal ki tonm anba Lotorite Park ek Zarden, SPGA. I ti annan masin pour koup bann pye dibwa kot gran kouto pa ti marse. Serten sa bann dimoun i travay avek lanvironnman, me lezot i sorti dan lezot lendistri. Zot in reponn lapel SPGA pour donn en koudmen. Menm si i ti en travay dir, zot in osi pas en bon moman. I found a treasure. Bon, msye, madanm, la nou live kot Lagorz Evenan. Nou pe war en travay entans ki pe ganny fer par bann asosyasyon ki'n ganny envite pour nou fer bann baryer kont dife. Vi ki zot konnen Praslin fek ganny atake avek en dife. SPGA, an kolaborasyon avek Biro Departman Lanvironnman ek Sanzman Klima Praslin, in osi fer sa aktivite pour selebre Lazournen Enternasyonal Biodiversite ki ti tonm le 22 Me. An tou, zot in netway en 100 met balizaz. Me i annan ankor bokou pour fer. Normalman, i devret ganny fer tou le 6 mwan, me dernyen fwa i ti ganny fer ti an 2022. Fire break mannyer i marse, ou pa pou kapab netway li en sel kou an menm tan. So, nou mannyer nou fer li, nou fer li lo en baz latas, e nou annan nou en tim akout sis a set dimoun ki fer li. Me par kont la, avek sa kantite dimoun ki nou'n gannyen la, 40 apepre, nou'n war nou ki nou'n kapab sa kouver sa 100 met dan en dele letan ki sitan kourt, e nou'n war ki nou'n achieve en bon distans dan sa grander fire break ki annan pour nou maintain. E si ou pou dir mwan pour nou fer li lo en baz 6 mwan, at least sa kantite dimoun i require, si nou pe fer li toulezour, pour nou kapab maintain e fini li. Akoz i bon note ki once ou fini konmans netway en lot bout, e par deryer i annan lapli, soley ki vini, e bann vezetasyon i kontinyelman pouse, ki ou war ki fer li ki en pti pe konstrent pour nou kapab kit li clear. Sa i en travay ase konplike pour bann zofisye SPGA fer lo zot menm. E pour sa rezon ki sa lotorite i demann lezot lorganizasyon pour port zot volonter pour fer sa travay, ki apard demann serten lafors fizik, i permet dimoun pour dekouver lanatir ek bann landrwa lo Praslin, parey Lagorz Eve Nord kot sa travay ti konmanse. Demen i Lazournen Mondyal Lanvironnman ki pe selebre anba tenm Enspire par lanatir pour klima pour nou lavenir. Mesaz Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi e Resours Natirel, Marie-May Jeremie, i fer resorti rol enportan ki lanatir i zwe dan soutenir lavi, lekonomi e lidantite nasyonal. Mesaz i demann aksyon irzan pour adres trwa kriz global, sa i sanzman klima, polisyon e pert biodiversite, ansanm avek konsonmasyon ensoutenab. I demann zefor kolektif pour akseler litilizasyon lenerzi renouvlab, amelyor lefikasite, redwir gaspiyaz e adopte bann pratik soutenab pour batir en lavenir pli ver, pli rezilyan pour Sesel e bann zenerasyon ki pe vini. Avek lentansyon pour zanfan annan plis konfyans dan zot menm, pour zot kapab eksprim zot lekor lo diferan size an Franse, i pou annan bann zenn anbasader frankofonn dan sak lekol primer e segonder dan pei. Sa linisyativ i osi pou permet zot pour vin pli aktiv dan bann aktivite Franse, sa ki konsern lape, devlopman soutenab e langazman dan lakominote. Pour siport sa linisyativ, sa bann anbasader e ansenyan Franse in swiv en formasyon ki Lasosyasyon Levantay avek sipor Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni in dirize. Mon téléphone. Non, c'est mon téléphone. C'est mon téléphone. Non, c'est mon téléphone. Pourquoi vous faites la guerre ? Qu'est-ce qu'il se passe ? La guerre, ce n'est pas bien. Faisons la paix. En etidyan sorti sak lekol segonder e primer dan pei in ganny selekte pour pran rol konman en zenn anbasader frankofonn. Sa linisyativ i avek bi pour ankouraz bann zenn pour koze e fer konversasyon an Franse, anmenmtan ki zot vin bann dirizan dan zot kominote skoler. Se dan en formasyon ki Levantay avek sipor Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni in dirize ki bann anbasader in ganny ekipe avek konesans e konpetans ki pou permet zot promouvwar lalang Franse dan zot lekol. Bann zenn anbasader frankofonn i dir zot louvraz konman anbasader i en bon fason pour zot angaz plis etidyan dan bann aktivite frankofonn. Je vois à l'école que les enfants, ils peuvent pas parler français couramment. Donc, j'ai envie de promouvoir la langue française pour que les enfants, ils parlent bien, parce que ça va aider après dans le monde de travail, post-secondaire et tout. Dans mon école, à l'Anse Royale, on fait beaucoup d'activités de français, mais on voit que la participation est basse. Donc, on va pousser les élèves à participer plus dans les activités, comme la fête de la francophonie. La plupart du temps, c'est moi qui participe pour lire les poèmes. Même presque tous les travaux, c'est moi qui fais. Donc, on va chercher des autres élèves pour les aider, à promouvoir le français. Once in a while, nou lekol i kapab organiz en assembly, en pti aktivite, en pti evennman ki nou kapab fer, ki pou ankouraz bokou zenn pour konmans koz Franse. Par egzanp, nou kapab fer en pti assembly en zour Vandredi koumsa kot nou ankouraz bokou zenn pour koz Franse dan sa assembly. Nou fer nou lapriyer an Franse, fer bann poem an Franse, en sanson an Franse. Nou fer nou lazournen plis dan Franse pour ankouraz bann marmay pour koz Franse. Akote bann etidyan, bann ansenyan Franse sorti tou lekol dan pei in osi resevwar formasyon pour zot amelyor zot konpetans dan lansennyman langaz Franse lo diferan size tel ki devlopman soutenab, lape, parmi lezot. Par egzanp, quels sont les problèmes ou les défis ki sa zanfan i war dan son lekol, dan son distrik, keksoz presi, keksoz pratik ki fer ki en zanfan i kapab eksprim li, sirtou an Franse, lo en size ki dans tout le monde entier on en parle. On en parle, lape, konmela dan nou tande bann defi lager e tou sa, ki nou bann zanfan konpran par lape. La menm soz osi pour sitwayennte, pour zot konn zot rol o nivo nasyonal. Ler nou koz sitwayennte, en zanfan, par egzanp, an primer, dizon laz 8 an, kwa ki nou bezwen donn li konm enformasyon pour li kapab eksprim li? Sa formasyon i osi an preparasyon en aktivite kot zot pou koz Franse an piblik. Sa i pou fer le 26 Septanm dan auditorium SBC Union Vale. Je rends le monde meilleur. Je suis juste avec tout le monde. Je suis bon et gentil. J'œuvre pour la paix, l'unité et un monde de paix. Ti dan en seremoni kot lotel Constance e Filia Port Launay ki 60 travayer sa letablisman ti ganny onore e rekonnet pour zot pasyon, devouman e travay eksepsyonnel. Sa selebrasyon anyel i reflekte lo bann valer atraver servis ekselans, langazman e kontribisyon pour kree bann leksperyans inoubliyab dan sa letablisman touristik. Navigation Band ti ouver sa lasal avek en sanson pour anmenn lespri sa bann envite ansanm pour en moman inoubliyab. Sak dimoun ki'n ganny nominen in demontre vre lespri leadership, travay an lekip ek lanmour pour zot servis. Zot pa zis rekonnet keksoz ki zot fer, me zot osi selebre keksoz ki'n enspir lezot, ankouraz devlopman e fer Constance e Filia vin en landrwa spesyal pour travay e vizite. Sa departman ki'n swazir zot reprezantan e sak dimoun i reprezant lespri travay zot seksyon. Avek lafyerte pour selebre bann dimoun ki'n fer diferans dan zot landrwa travay ek zot latitid pozitiv. Ti annan kategori Trainer of the Year, Mentor of the Year, Leader of the Year ek Passionate Team Member of the Year. Sete Asnal Herminie ki ti ganny nominen konman meyer dan kategori Leader of the Year. I dir ki son traze dan sa letablisman pa'n enn fasil, me avek determinasyon i fer son travay avek lanmour. Mon santiman fyer, akoz i pa premye fwa mon gannyen, i fer mon apepre trwazyenm fwa. Mon dan seksyon engineering, mon maintenance manager, e mon travay ek Filia pour pros 17 an. Wi, en travay ki vreman pasyante, ou bezwen pran pasyans ek travayer, bomaten konman aswar, ou bezwen motiv ou lekor dan en fason ki ou kapab donn zot en bon rezilta. Lo kote kategori Passionate Team of the Year Front of House, se Anna Gatine ki ti sorti le meyer. Mon so happy, mon travay 10 an avek Constance e Filia. Mon ganny nominen trwa fwa. E la sa vwayaz mon reisi ariv lo sa pwen ki mon gannyen la. Mon byen kontan. Mon travay konman en guest service agent, mon fer en pe operator, epi mon travay konman alliance agent. Alliance, nou chat ek kliyan online, from avan zot ariv isi ziska ler zot ariv isi. Nenport keksoz ki zot bezwen, nenport lenformasyon, nou pare pour nou donnen. Alor, ou bezwen konn byen ou lendistri, konn byen ou lotel, pour ou kapab konmsi donn kliyan bann bon lenformasyon. Gio Paul, ki ti sorti le meyer pour kategori Passionate Team of the Year Heart of House, Pankos Chowdhury, meyer Trainer of the Year, e Alia Gamatis, li ti sorti meyer pour Mentor of the Year. Stéphane Duchesne, ki direkter zeneral Constance e Filia, i dir ki sa levennman i enn ki enportan pour rekonnet travayer ki'n fer pli byen dan sak departman. Tou le mwa, nou annan bann winners, nou annan kat winner every month. Epi, ben, a lafen de lane, nou annan apepre 48 endividyel and 48 team members ki pou vin dan sa selebrasyon la, e nou pou recognize the two best employees. Se anfet bann endividyel, bann team members ki go the extra mile, ki do something very special, very unique. Obviously, we have a set of criteria which helps us determine who will be the passionate team member of the month. Se bann anplwaye ki swazir par zot manager, par zot head of departments, lo en certain list of kriter ki nou'n fikse. E dan sa mwa spesifik la, sa manager la pou determine ou pou highlight the employees who went out of their way to perform consistently at an exceptional level. Atraver sa seremoni, sa bann travayer in ganny rekonnet pour zot travay ki batir lo pasyon, disiplin e lanmour ki zot mete dan zot travay toulezour. Standpoint Seychelles i en nouvo aplikasyon nimerik e osi en mouvman atraver ki sitwayen i kapab eksprim zot lopinyon, donn sizesyon e solisyon pour adres bann defi sosyo-ekonomik pei. Fondater sa mouvman, Apostle Jude Fred, in dir ki sa mouvman i en mwayen pour annan deba e kritik konstriktiv avek bi donn lenformasyon e agrandi konesans popilasyon lo bann size pertinan. Se Apostle Everlasting Love Ministry, Jude Fred, ki ti lans aplikasyon Standpoint Seychelles, ki osi en mouvman pour ankouraz deba e kritik konstriktiv lo bann size pertinan. Bokou bann issue ki pe ganny debat. Mon pe koz bann issue politik, mon pe koz bann issue ki afekte lavi toulezour. Parey depandans anver welfare system, ki i bann deba ki dimoun pe koze lo la. So, i annan plizyer dimoun, sitwayen ki i annan plizyer lopinyon. Me selman kestyon i reste, ki bor ou anmenn sa laverite li menm li, pour kapab dimoun kapab deside, be sa i bon, sa i pa bon. Ou annan bann deba lo, menm dan Lasanble Nasyonal, lo Anonymous, ou annan bann deba lo drwa lekspresyon, i bann keksoz ki pe preokip diskisyon la. Me nou ki nou pe fer, nou pe tant pour anmenn sa deba kritikman, analiz sa sitiasyon ki sa dimoun i met devan, e osi fer pase sa pwen ki kapab amelyor pa zis lavi en dimoun, me lavi tou dimoun. Size enportan pour pei, i annan bokou, parey prezantasyon kot seremoni pour lans Standpoint Seychelles in montre. Sa i enkli mank lanplwa parmi bann zenn, labi sibstans, defi maladi mantal e negativite lo rezo sosyal. I kapab 2035, 2045, si ou le, nou kapab reste dan menm senaryo si nou pa'n edik nou pep byen. E se sa ki Standpoint li anmennen. I anmenn plis sa ledikasyon. Si ou pou dir son fondasyon, Standpoint, se ledikasyon. Seremoni pour lans Standpoint Seychelles ti fer kot Hebrews Cafe, dan batiman Link, semen Ile du Port. The future of Seychelles belongs to every citizens. And therefore, citizens must be free to debate, question, challenge, and contribute ideas responsibly without fear, intimidation, division, or political labeling. Konman en mouvman, Standpoint Seychelles pou osi fer bann progranm pour epanouir bann zenn. Standpoint Seychelles i lo platform medya e i annan en podcast tou le Lendi. E se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.